Jo iko se makan dulu yo, Nak. Pitih mamburu amak alun agiah urang lah doh. Ndak ado, Mak. Biasonyo ka awak model ko juo nyo. Kok marantau se deh baa nyo, Mak? Kalau pai lo marantau tu jo sia ang di rantau nen? Lai nyo, Mak. Kawan den lai ado di rantau nen nyo, Mak. Mah anak Mak Parida Gurun tu ah. Jo inyo den ka karajo bisuak. Cubolah pikia-pikia bana lu, Nak. Jo sia Mak di rumah?